Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo ita alawas ana pauluhan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Asinaw ti lalaki naggapo dito'y balay. Sigod akaadalak iti college dayjay, tatang. Imay pimasyar. Nay, ipalagip ko kan kata mga no nakalipat ka. Saan ka amabalin ang makirelasyon iti daduma? Tanay, addan na kaitulagam. Awan ka diti karbengak ng agpili iti kayat ko, tatang. Nay, anya pala kaya mo iti nakaitulagam ka adama mabalinda. Jack pa'y nakitkita dahi ta ibagbagayo ang nakaitulagak. Anak nga ron tigayam ko ang negosyante iti sa bali nga ilay. Kasano ang nagbalin agayam mo dahi ta ang negosyante, tatang? Ay, nasingad agayam kaw, manipod ubing kamay. Nagkaadalan kamay. Napagasatan, ang nagswerte iti negosyo na ijay ilay, ang nakay kamangan na. Oh, apay asaan ang maispiling day tarupa manak ko. Anya ka diti parikaut. Jack lakit di kayat ti makiasawa iti imbagan ni tatang anang hitulagan na kanyak. Saan mo't amabali na pagkudkudan ti kayat ni tatang mo? Nakalpasa kun iti kina maestra. Ngam awan pa'y trabaho. Tamakilip egzamak pa'y. Iso ajak kayat ti makiasawa, nanang. Tingamin tribo ang nagtaudan da tatang mo. Ubing paylaeng dagiti anak da. Kat nagtutulagan dagiti naganda. Kasanon, no agpada kami iti nangitulagan na asaan mi akayat ti tunggal maysa. Ti pamilya ti pakiasawaam. Kat iso ti akin kukwa iti daga bambantayan ni tatang mo. Akas mayordomo. Gayem na ti akin kukwa anak ko. Apay nanang, ikatenda ka din ni tatang akas mayordomo, no saan kami nga agkatuluyan? Imo na ka matgayam diti karayan nga aglaba. Wen, kunak no agmay-may saak nga aglaba dito eh. Aginggat malpasa. Kat, apay nga rod analiday ka kasinsin. Pampanunutek man dyan ang itulagan ni tatang kanya. Anya anang itulagan? Insan, Jack pa'y kayat ti makiasawa. Kayat ko ang makapasa itilet. Kan mangisuro ako maakas maestra. No apay nga min akas ta ti kaugalyan da. Itulag da ti anak da. Wen nga rod Kayat ko alabsingan day ta akaugalyan no mabalin. Kabaulam nga aramidan day ta? Kasinsin? Hilaw kumparay, mabalinan ngay paburas dagiti bunga ti manggam. Si kamot gayam, kumpadre, mabalin ka din. Ay, wen paray, adu lakid diti maburas, ta adu ti bunga dagiti mangga. Dayta, ti kayat ko ken ka, kumpare. Mapagtalkan ka launay agayam. Saan la agayam paray? Intun ko aki din nakaagabalayan tan. Uwan gayaman niya. Sana mabali na masalungasing titulagan ta. Kasano nga roden kayam? Ay, este abalayan tubay. Ibaon kunto ni Orlando, tapno at nakadwa mamangkita kadagitag buras. Agyaman na, no? Ada ibaon mo akadwak, paray. Jay samot agraraman nga ibagbagam agayem mo, jay imawag. Apay ako na magraraman. Saan abagay akas di ataw ti gayem mo? Katalak mo laang gayem mo? Gayam ko ngamin, manipod ubing kami. Iso tinangital ka kadagiti naga, kandagiti mula kay lugar mi. Mabalin akatalak, ngam saan agayem? Ambisyoso, taabalayan kun kunanakit din. Titulagan kat tulagan. Sana mabalin na masalungasing. Ay, manumot ti kasta nga kaugalyan. Sana man mano, tanakain sigudan min dayta akaugalyan.
Lakay, kaano ka di nga umay ti ibaon ti gayem mo akadwam amang kita kadagiti mangburas iti mangga? Siguro intum bigat. Mangkuyog dan iti bayar. Adaw ti amuda a bayar. Saan nga tanga umay met ti anak da? Anang itulagam iti anak da? Dahita ti jak amaw. Ang madansa mo imamanihar na computer shop kan printing press. Kayat ko makita ti manugangan ta. Ay uray siya ak. Idi ubing pa iti pan nakakita kang kwada. Nakita ka di mo ti gayem mo ni Jonaling? Nakita na mo't idi Anya ka di tinapampanunot yo. Taapay anagtulag kayo. Orlando, numapan kay di plantasyon. Kita man o niya ti tsura di anak da balasang. Jay ka din ang itulagan da ka ni Romnek, antay? Wen garod, numabalin la ko mga ibabawi da ita nakitultulagan ni uncle mo. Nagtulag dan samot tan, antay. Nagsinnapatada ka no? Kasano, no saan nga agkasungwan dagiti dua? Dahi tatisaan ana panunaw dagiti mangitulag iti anak da. Isu nga rod, asaan ko nga anugutan ti panangitulag ni uncle mo ken ni Romnek? Kasanon, antay? No damot nakita ni Romnek, iji ayan ti computer shop kan printing press na. Damagag to manday ta ken ni Romnek. Hello anak, kumusta kan? Hello mami. Busy ak dito yung shop kan printing press ko. Kasta ka di? Ada ka di mo't sir patam ditan, iho? Ado mami. Kaya't yung ka din, amang pili ak. Ay, numabalin la ko ma. Wait nga mami. Kanayon nga ipalagip ni daddy. Ganda ka nung nakaitulaga. Diyak nga rodam mo, no di adal wenno saan day diya babae ang nakaitulagam. Diyak mat kaya't ti babae iti away nga awan adal na. Ay, rumbang laang. Diyak lakit di kaya't ti makamanugang iti ignorante. Agsarita kami iti kumpare. Agsagana ka tamangan no ikuyog nanto ti anak na anakay tulagam. Anya ko mati saganak, tatang. Diyak pa'y kayat ti makiasawa. Ay Luka, apay baga ka makiasawa kan? Agsagana ka. Tapno inton makisango ka. Saan kanto mas daaw? Da kayon ati makisaw. Da kayo mati nakitulag. Ay di ka man! Nay, kaskalasaan kamit a maestra. Nagadalak iti maestra, tapno mangisuro ak, tatang. Ay. Saan kat amakiasawa, iti saan ko nga am mo. Amam taw. Nataer iti ubeng. Kain may sa, baknang. Uray baknang. No imot mat, wenno maditi ugali na. Ay, di ka man romanason. Itun madanon titawin mo ang nagtulagan may. Umaydan taw, kapag tutulagan may, ti panagkalay sayaw. Itaman pa'y anak ka umay ka diti balay insan? Masurunak ngamin itimbagamanan ni tatang. Anya timbaga ni uncle? No kanu madanon titawin ko ang nagtulagan da itigayam na. Pagtulagan dan ti kasarmi. Anya? Anya kanu titawin ang nagtulagan da? Saan kun adinamag? Tama kapaawan ganas. Ay, jak pulos kayat ti makikalaysa. Iti saan kumat nga ay ayatan. Ay, oray siyak mo't Jak lakit di kayat ti makiasawa. Iti saan kong am-am mo. Papanam ka di ita, nakarubwat ka man. Mapanak ijay syudad. Inak palagipan ti anak ta. Anya ko mati ipalagip mo. Ngada na kay tulagan na. Sana mabalin ang masalungasing tinagtulagan mi. Nagsinnapata kami itigayam ko. Kasano no adan ay ayatan di anak mo, ijay syudad. No salungasingan nag, awan to apulos ti matawid na kanya. Anya? Ibabawik amin nga dagan kwa na. Uray ti computer shop ken ti printing press nga imatmatunan na. Agraman credit card na? Amin na kwarta na iti bangko. Kasta ti ganaban ti sukir nga anak. Nagsarita kayo ka din kanidadim. Wen mami,
Jak pulos kaya ti pangudeng na. Ang dakas ni daddy no iso ti makapungtot. Day tangarod mo ti pagamkak. Kasano no paison na nga awan apulos ti itad na kan ka. Sana na yung kalintigan ti kayat ni daddy. Awan mo't nga rod ti maramidak. Tamo mo't ti ugali ni daddy. Maawatan ka, mami. Ang numabalin. Jak kaya ti mga sawa, iti jak piamam mo. Ay, ano sama, anak ko? Anyang amin tinaknakan ni daddy anang itulag kanyak. At dagat fiancé ka jak amamon. Itati ipapan mo di plantasyon, Orlando. Obserbaram man, jay balasang anang itulagan da ka ni Romnick. Unantay, kita akman, numabalin matlang aparakan ni kasinsin Romnick. Ngam di mo ipadlaw, nga isot imay sa arantam ijay. Unantay, di kagdanag. Saan amamuan ni Uncle, abinilin nak, amang kilatis itiday di ababae. Nasaya at no kasta. Ay, amang ano saan mo't ama ikari iti kasinsin mo day jay ababae. Naggasat kat day jayin ababae. Tama iranod iti sanikwa ni kasinsin. Day tangarod ti pakasurunak. Ngam, saan namang namnama day jay ababae. Naisarong kamat dito balay, insan. Ada ibagakan ka, no manugot ka. Importante lakit di day nga ibagam. Talaga nga importante. Kabayatan nga orayan tati pa nagtesta. Apay numapantay di syudad. Tagsapul tayo ti trabaho ta. Ha? No ag-review ta. Uray ag part-time job ta nga agpaisong. Nalaing tamot no may papaniti computer? Nangala tamot iti basic computer? O sige, taibagak kada tatang ang mapantapay iti syudad. Pangurayan ta iti let exam. Intangarod agbirok, oray basit la ang asilet nga abangan ta. O sige, tapno makaurnong tamot iti inayon ta iti aramaten ta nga ag-review. Palubusan kaga po iti panag-review. Ang blaglagi pa ma. Review ti papanamijay, saan na makiindaram? Wen ka di, tatang. Talaga mat a-review, ti gagaraan mi ijay. In kami ag-review, tapno sigurado ang makapas kami iti exam. Nasayaat. Ti kanayon ko nga ipalagip, tapno di mo malipatan, ah. Sige, uncle. In kami nga rudan. Agbiro kami pa iti siled a pagabangan mi. Bantayam, ti kasinsin mo, ah. Asino mo't nga iti mang bantay kanyak, uncle? Agbinantay kami kadi? Kunak man no adda balasang yaw, tata. Awan samot. Napan nagbirok iti trabaho na. Masikuran siguro ditaw, eh. Kasta ka day, tata. Ay, kunak ano adda dito, eh. Apay nga interesado kay iti balasang kaw. Kitaam kiti dagiti agburas iti mangga. Nakitaan mo dagiti daduma. Sige. Sige, tata. Ay, suplado mo't gayam day talakay. Day tati agbalin nga balayan ni Antay. Ibagak tuman kan ni Antay. Anagalas ti ugalay, ti agbalin nga balayan na. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay itaalawas ang napauluan. Tulagan, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, aggayam da Ricardo kan Junicio, sipud pa ubingda. May saan negosyante ni Junicio, kat katalak namat ni Ricardo, iti plantasyon. Nagtulag dagiti dua,
nga agabalayan danto intundumtang ti panawan, babaan kadagiti anak da. Sumkad tirik na ni Jonalyn, tadi da pay am mo titunggal maysa. Nakaturpos ni Jonalyn iti ka na maestra, kat addamat imatmatunan ni Romnick a computer shop, ken printing press. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana paulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Apay nga interesado kay ti balasang kao. Kita am kiti dagiti agburas iti mangga, tay nakitaan dagiti daduma, Yun, tata. Ay, suplado mo't gayam day talakay. Day tati agbalin nga abalayan ni ante. Ay, ibagak tuman kan ni ante. Anagalas ti ugali, ti agbalin nga abalayan na. Napanan ka din ni Tatam a Ricardo, baraw. Kwa, nana. Napan iti dadum apun ti mangga. Nay, balon samot day tawit yaw, nana. Wen, barok, agmerienda kayo. Kwa, nana. Damagak man. Anya ka di at trabaho ti serkan ti balasang yaw. Kumpormid itaan, barok. Sige, agmerienda kayo. Tamapanak pa'y ijay ayan ni Tatam. Inakmat ito ti meriendada. Hello, Orlando. Anya ka diti madamag dita. Ay naantay. Nagmaditi ugali jay lakay nga agbalin nga abalayan yaw. Kasta ka di. Kat ti balasang dangay. Awan ditoy. Tanapan ka no nagbirok iti trabaho na antay. Anya ka no at trabaho. Kumporme ka no mat. Amangan ano katulong. Dahita ka di tinangitultulagan ni Dionisio iti anak ko. Imbag lakit di. Taad dapat ito imbaga ti gayim ta abasit asilid a pagabangan ta. Wen nga rod, insan. O sige, isimpata nga roden dagiti gargaret ta. Kalpasan na. Intag birok iti trabaho ta. Wen, insan. Magnata iti mall, kan kadagiti iskinita. No adda nakapaskil nga agkasapulan iti trabahador, padasen ta ti agaplay. No, mall? Kaadwan na adida kaya ti part-time. Intaag pag napag na iti kalsada. Bareng adda maranaan ta a part-time job. Sige, agawaan ta nga rod. Bareng adda masapulan ta a pagtrabahuan ta. Apay nga awad trabahador mo, iho. Sinalbag na gidya trabahador. Pinagong takla ida iti kalman. Awan dametan. Apay a pinagungtam ida. Awan lang nga roden customer ko, umariwawa da. Ay, nagpupudutak ida na. Ay, kasano, no di dan agsubli. Sukata ka. Mangipaskilang iti wanted helper di tarwar. Sa bagay, ado ti agsapsapol iti trabaho ita. Well, mami, ang madaparikot. Anya ti parikot mo? Manipod ada computeran di ta asideg. Manunti umayin dito eh. Nagapwam ka di, tadi ka matagtagari. Naggapuak man ijay shop ti anak ta. Kat, anya ti pakariribukam. Pinanawan dagiti trabahador na. Agbirbirok iti kasukat da. Imbag no da masarakan na. Maadamot siguro. Adumot di tati di adal nga awan trabaho na. Iso amang namnama ka nga dagaplay kasta ka di? Ang adapay may sa problema. Ada ka no nagipatakder iti computeran iti asideg. At dan ka kompetensya na nga rod no kasta. Ay, pagna. Awan mat makita ta nakapaskil nga agkasapulan. Saan ta mapukawan itinamnama? Ha? Oh, makitam ka di dayjay? Wanted, encoder, and helper. Ha? Sige, mapanta. Bareng maigasatan ta. Padasan ta Napartak kamot nga gincode. Bareng kayat da ti part-time job. May mayat sa no saan ta nga ibagbaga a part-time job. Inton madanon ti review. Satan to ipakada nga ag part-time job ta. O sige. Kat jay man palayaw ko alin ti aramatak anagan. Taapay ati palayaw mo?
Basta. Kasla kayat ko abaliwat tinagan ko. Basta linlaangan ti aramatak anagan. Naimbag abigat mo, sir. Nakita mi ti nakapaskil iti ruangan nga agkasapulan kayo iti encoder kan helper. Agkasapulan kayo kadipay? No nakapaskil, kawatan na nga kasapulan na. Kaya't mi kumati agaplay, sir. Ada ka din pa da siya nagtrabaho iti computer shop? Iti computer iti pagadalan tinagyanak, sir. Agin code kadag iti newsletter ti pagadalan. Okay, padasan kayo pa eh. Ang no saan nyo akabailan, ikatan kayo dagos. Ada subsuplado da ito. Sige, sir. Amumutla ka diti kudko diti miti computer? Padasa ka, sir. Okay, mangrugi kayo inton bigat. Malaman, masapa kay latan. Madlaw asuplado ti posta. Win nga rod. Kita ang nakit din iti pababa pangato. Idi imbagak alin tinagan ko. Apay nga tangawan kadwa na itay. Agmay may samot iti shop. Kat medyo nalawamat. Dahita nga rod tinadlaw ko. Ang jak nagdamag tamabainak. Adapay nakitak ang maibukbahin a libro ijay at ipay nalpas. Wan. Nakadisuda iti dakil alamisaan. Sapay medyo ado. Intarayan sa kano ti trabahador na. Dahita tinanggag ko nga ibagbagadag iti adda iti asidag na pwesto. Amangan mat no saan anasaya at ti ugali na. Iso at tinarayan da. Kasta nga ta? Amangan no saan to anasaya at kadata? Ay, rumbang nga agbalin anasaya at kadata. Tano saan? Itarayan tamot Apay nga agong ungat ti may sa customer anang isubli iti libro ana i-bookbind. Apay ko man agungat. Insambot ko lang aro din tin pa-bookbind da iti kalman. Kita, agungat da pay. Awan nga rod para bookbind ko. Ay, apay anagungat, sir. Kita akman? Ay, sir. Saan mat ngamin ahusto ti pan nakabookbind na? Kahit mo sawan, maditi naramit ko? Wen, nagsisinukat ti pan nakaurnos na. Iso nga insublida. No kasto ti maaramid ka dagiti daddo mapay a libro, talaga nga isublida mat. Kamaligayam ti naramid ko. Baliwak langan, sir. Tapno saan alugi ti bayad da. Amangan numaamuan dagiti tao, kamali ti aramid tayo. Kat maawanan tayo iti customer. Sige, sikat makan mo. Ada importante apa panak. Sige. Itabad pa'y iho. Anya ka diti pakariribukam. Tikalalak akadwak iti siyap. Nalaing launay. Tapay, anya tinaramid na. Inurnos na dagiti naramid ko. Kasla nalalay ng iti siyap. Apay nga rudapin manaw kay Jay. Diyan mo? Kasla kahit kung ada pagkamalyan na day alin. Taapay ko ba? Pinanawam kit din ti siyap mo. Tikit din kabarbaro at tao, tinangital ka. Kahit kung agkamali, tapno ada pang kapwak amangungat kan ko na. Napainanak. Apay, impadlaw mo ka di, anabainan ka. Saan, mami? Basta pimanawak latan. Mawag ka din ni Junalain no kaano amang rugay ti panag-review na. Saan pa'y matlakay? Adda plano dakin ni Cecil. Anya ka now? Akabayatan nga orayan dati panag-review da. Agbirok da kano iti trabaho da. Nasayat mait, tadi sayang ti panagyanda iti syudad. Nasirib ti anak ta. Amuna ter aramiden na. Iso nga raw na nakatorpos iti kinamaistrata na si Reb. Ken, insamira na tinagadal iti basic computer. Pakakitaan nga muna ti diskarte ti agbyag. Sapay kumaa, tama ka pa sa inton ag-exam itilet. Sigurado day ta. Saan ka kadipay nga agsubli iti siyap mo, iho? Saan pa'y, mami? Inawagak dagiti agbambantay jay. Isuda pala ti makamo. Intalak mo kit din iti dayjay alin, di siyap mo.
Tapno agkamali nga rod. Kat panggapwak amang pabain kan kwa na. Kasano nga rod amakitam ti kamali na no adda kamot ditoy. Ang apay nga takas to ti mariknak iti dayja babae. Di mo pa'y lainikat do saan mo ang magustuhan ti aramid na. Kasanungay, nawawanan ti umay agtrabaho kanyak, mami. Apay anagatidog ti pila di tabangir a kompyuteran. Din to taawan dito eh. O nga ron. Nula ko kumati pambantayan ta, ay nangilawan. Awan pa yung may gumatang. Ay, inak man agin lalabas insan. Takitaag man no anya ti makagapo. O sige, ingka. Tapno maamam no apay. Siyak pa lang tagbantay dito eh. No kastoy nga awan ti umay dito eh. Anya nga ti swelduan ta. Iso nga rot apimanaw dagiti trabahador dito eh. Ay, sige. Dita ka pa'y. Taduk-talak no anya ti adda dita nga awan dito eh. Mapan ka din ije shop mo. Nasakit ti ulok, mami. Nasakit ti bagbagik. Ni, abangan no gurigor ka ba? Nan, tadapadapan ka. Ni, nabara ka nga agpaiso. Adda agas apara gurigor dita. Agtumar ka. Numadipay laang, mapantan iti doktor. Kapilitan na sana pa makapanin ti shop ita. No amukla ko mati aramidak ijay, siyak ko man ti mapan. Diyak pa'y nakaturturog. Iso siguro ang nagsakit ti ulo, kan naggurigor ka, iho. Anya ti nakita am insan. Nalaklaka ti presyo da. Kan napartak dagiti empleados da nga agunggunay. Asikas wanda adagos dagiti customer da. Anya ti aramidam. Simango ka man dita computer mo. Mga ramidak iti flyers. Mangibaon ta iti ubing amang iwaras kadagiti tattao. Nang runa iti asidag ti pagadalan. Ilaklakam ka di mo ti presyo nga ikabil iti flyers? Kasapulan tapno adda umay. Ikabil ko pa'y ket di. Ano aduda kat libre ti maysa. No kasta nga agpaiso, aduda nga kukuyog nga umay. Ngam, amang ano agungat ni boss na makita na nga imbabam ti presyo. Anya ti kayat na. Nangina ti presyo na, ngam awan ti umay, wano nalaka ti presyo, ngam adu ti umay. O sige, sika ti makaam mo asumong batkan ko ana, no kas pangarigan. Wan, makaamuak ton. No agungat, agpalawagak Mapan ka din ije shop mo? Well, mami. No dala makita ka ba sita kamali da jalin? Pabay na. Lingayam tinagan ti ibagbagam anaturad anang pabain kan ka. Pabain akmat. Akas iti panang pabain na kanya. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetayo itaalawas ana paulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, napanda Jonalyn kan Cecil ijay syudad, tapno agbirok da iti panggedanda. Nakastrat da nga rod iti computer shop ni Romnick, ngam ti dida mo, ani Romnick gayam tinakaitulagan ni Jonalyn. Naawat nga rod dagitoy, kat iti may nga aldaw, at da customer anang isubli iti inbook bind ni Romnick. Kat inyornos mat ni Jonalyn, na insulto mat ni Romnick, iti daytaan na pasamak. Pimanaw nga rod daytoy, kat impambar na nga adda papanan na. Gapu taawan customer iti shop abambantayan da Jonalyn. Nagremedyo nga rod daytoy, tapno maaddaan da iti customer. Papagayam,
Denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluhan. Tulagan. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Wan, mami. Nadala makita ka basita ka maliday jalin. Babay na. Lingayam tinagan ti ibagbagam anak turad anang pabainkan ka. Babay na tumet akas iti pa ng pabain na kanya. Saan arumbang apaabak kakit din iti may salaang at trabahador mo? Wan, mami. Adantual daw na kanya. Makitak tulaag day talin. Pabainan nakakit din nga anak ko. Trabahador laang. Makita yun to. Nuumay kayo iji pwesto. Adda ka no matrabaho da Cecil kan Jonalyn. Iso ti inyawag na itailaan. Nasaya at uray jay laabang da iti silid da ti babayadan da. Un alakay, dakulan da ijay ama itulong na. Imbag taw na makaisuro taawanan ti parikaut. Ngamdandan imot ngaminon tinagtulagan nyo iti gayom mo. Saan pa imit kit nagtulagan no kaanaw? Madanon to? Saan ka di amabalin nga ibabawi day ta nagtulagan nyo? Ay, nalpas ti tulag. Saan na mabalin na masalungasing? Apay di mo maawatan, adun adaras nga imbagak. Lipate mong imbagak. Anya da ito yung nakapaskil. Asino tinangtad kan ka iti karbangan amang ibaba iti presyo dagiti agpa-print kan agpa-computer? Anya ka diti kayat mo, sir. Nangina ngam awan ti umay, wenno nalaka ngam adu ti umay. Pagkunam nga adu ti umay, aber. Ad-adan amalugyak, ano kasta? Adu ti resibo kan collection, sir. Oh, kitaan nyo ti resibo. Kan bilangan nyo mati kwarta. Oh, kitaan nyo di talamisaan. Nagado ti koleksyon na. Kamali ka di tinaramid ko, sir. Agpangina kakadipay nga uray awan umay a customer mo? Ay, di kag sigurado akanayo nakastoy. Ti kaadot customer, ha? Makita, sir. Basta aramidan ti rumbang, sublyan da ka dagiti customer. Napauli magmat ni boss, idi makita na nga ado ti koleksyon. Wen nga rod, suplado. Madla mo ka di nababa mo, tinagadalan na. Wen, ngam, ada ngamin bukod na a computer shop kan printing press. Iso nagbalin a boss. Kita amlat tamo ti maaramidan ti kwarta niya. Ngam, amang ano saan anak katurpos iti koleyo? Saan ko nga amo? Ang panagkunak, kasta talaga. Amangan no nagpaliwawang idi agad-adal. Siguro takas tamad dagiti dadto mga dakwarta na. Saan da nga igaed ti agadal? Ada pang pangasday jay nga imbaon ti gayem ko akadwak amang kita kadagiti agburas. Gapo siguro takaanakan ti asawa ti gayem mo. Patil-tilak tupay. Nagtep-tep-pilak lang kahit. Anya ayat ti inaramid na. Taapay apatil-tilam. Wala di na damdamagay. No ayan ka no, ti palasang ta. No anya ka no, ti trabaho na. Kasta mo ti sinaludsod na kanya. Apay nga ta. Saan nga tangada ng bilin kan kuana nga ambun na dagita? Nga ta, lakay. Ang asino ko ma? Saan nga ta ni Imelda ti akin nakam? Nalapit. Amangan no kayat na amaamuan ti kasasaad ti manugaangan danto. San pa'y mata naburas amin dagiti mangga ako na ni Pare Ricardo? Unang kel, sublinto, tanapon nun tilugan. At adu ti bunga ita dagiti mangga ngam idi napalabas sa tawan. Un nga rod, Uncle. Ay, Uncle, madamag ko man gayam. Anya ka di tinagan ti manugangan yaw. Apay nga interesado ka? Jack pa'y di na magijakim putot no anya tinagan ti anak na. Kayat yu asawan. Di mo pa'y amaw tinagan ti manugangam.
Basta nagtulag ka nagsinapata kami, nga agabalayan kami. Kasta ka day, Angkal. Tinagtulagan mi kat into nagtawan ti babae iti 25. Ang Angkal, awan nga tatilapad iti day taaplanaw. Uray asino ti agdapdap pa. Awan ti makalapad. Anak ko kan anak ni Pare Ricardo ti pagasawaan mi. Ante, talagan sa nga awan makalapad iti panagabalayan yo iti gayam ni Angkal. Iso nga rod akasurun ko launay dayjay at tulagan. Kunamot ni Angkal, adi na pa'y kanuam mo tinagan ti babae. Kasanon, no da diferensya ti babae. Kunamot ni uncle mo ang nakita na karon dayjay iti ubing pay. Mano atawanan tinapalabas. No kasta, nakitanan. Jakman amo, patinagan na. Saan ko gamo? Jakam mo no ti adal wenusan. Sa balimot day ta klase, ante. Itulag ti anak, iti asawaan na. Jakman amo ka ni uncle mo. Kasla mapukpukawan iti mamanugang. Mayat mati naramid mo. Sipod imbabam ti bayad dagiti umay a customer. Imatuda. Ay na, narigat ti panawon ita. Nalakat ti sapulan ti tao. Nangruna dagiti estudyante. Madlaw ko man, kanayon na kaaming mingmingan ni boss. Iti anyaga po. Namin ando nakita. Nangruna, no kasi nga ado ti customer, kat makumikom ka. Mga nukit kitaan na ka, tapno amunan tungot ti aramidan na. Kasta nga ta, nangruna. No nagpartak ti imam nga agkudit iti computer, kan aging code, sang kakita na ka? Mga nukit kitaan na no agkamali Nalalaing ka naparpartak ka ngam iso. Anya nga iho, pinabainam ka di jay bagbagam at trabahador mo. Pagungta ko may din baba na ti bayad dag pa computer. Ngam, imaduti koleksyon, mami. Kasta ka di. Kayat mo, tasyak to ti mang pabait. Amang ano pumanaw. Nagpartak tupay ti manang aginkod. Ken talaga anapartak nga gunggunay. Nagagat nga rod no kasta. Ken madlaw ko analaing, mami. Ang mga nusigod mo't at trabahador iti computeran. Pagadalan ka no tinagkomputeran na. Ay, saan siguro adi adal? Taapay adi ta computeran, tinagaplayan na. Anya ka diti ilis-listang? Adun samat? Dagiti man agpa-bookbind, insan. Aduda. Ay, ado man nga rodan ti i-bookbind tayo When damagan ta ka ni boss, no kayat na nga ag-overtime ta. Basta bayadan na ti overtime. Ngam no libre. No way. Siyempre. Alangan nga agtrabaho ta iti libre. Ibagam to nga rod ken kuana. Awan pa'y mat ngamin. Naladaw man nga tan. No umanugot, nasayaat. Ngam no saan, pasensya. Ay na, ado at talaga ti agpabukbind. Boss, imbagtadakan. Mabalin ka din nga ag-overtime tayo, taado ti orders. Ang mga numay daalaan kat saan pa'y analpas. Apay nagawat ka iti adong orders. Dungay umay daalaan, adi pa'y nalpas. Apay, sir, bayak ka di mapanda iti sabali. Isungarod nga ag-overtime tayo. Tapno ado ti umay diti printing press mo. Ag-overtime kayo, ano kayat yo? Bayadam ati overtime mi, sir. Anya? Sikatin lang kid daw iti overtime? Kat mo saan mo ta siya? Pagsayaatan ti printing press ti naramid ko, sir. Agbayad damat. No di mo kayat? Uray ag-back out dagiti ado ang nagpaaramid. Awan anyaman na kanyak. Agawid kami mat amasapa. Anya? Sige. Overtime no overtime. Bayadan no bayadan. Kasta tapno nalawag, sir. Imbagta na isamir anti may dimawas paray.
Ado ti prutas agatangan may ditakabangi pa nga ili, pare. Ay, kunak no dagitila ang talkam, timbaon mo, paray. Nalagip ko ngamin titulagan ta. Kaano ta nga agpakasar? Dakkel to apas ken ti maangay para iti kalaysa dagiti anak ta. At dapay dyan syudad ti anak ko, paray. Aday sagsaganaan na para iti masakbayan na. Umay kamin to. Tapag sasaritaan tayon ti may papan iti kasarda. Ito yaman nga oras, paray. Pagawidak to ti anak kaw, kalpasan ti sumagmamano abulan. Sige, tapno maisagana ta ti amin, sakbay ti kalaysa. Ingran din to akalaysa ti mapasamak. Wen, paray! Anya ka di tinagsaritaan nyo kini kumparim a Dionisio. Umadanin ti panakaangay ti kalaysa. Pagawidin ta ni Jonaline. Urayin tayo kumapay amalpas ti resulta ti exam da. Nalpas to siguraon. Isagana laang tapno saan tayo to amatartaranta intun dumteng day tangal daw. Ay, ingranday ti mapasama ka kalaysa. Madanagan naklaang no anya ti mapasamak. Nay, anya ba't ti pagdanagam? Sigurado amakla at ti anak ta. No ibaga at ang agkasarang. Amo na daytaan. Taan namin adun adaras ngayong baga. Si kagayam ni Lin ngay bagbaga ti anak ko. Wen, madam. Apay ka di? Kan asino kayo ka di? Siyak ti ina ti boss mo. Isa tartarimaanam di pa nakisa sa umiti anak ko, ha? Adda ka dinalpas mo a kurso? Nakalpas ka di mat iti kurso ti anak yo, madam? Anya? Pagdamdamagan ka? Isublim ket din kanyak ti saludsod ko? Pasensya kayon, madam. Kayat ko la amaamuan ti kurso nga inlepas ti boss ko. Ay, madadaol ti aldaw ko ditoy. Pumanawak man laangan. Jonaline, apay akas jay ti imbagam iti inanim, boss. Madlaw ko ngamin amata pobre. Wan nga rod. Hay, di na ka mabalin at tagibasitan, tamay saka a maestra. Ha, ti anak na ngay. Awan samot nalpas na a kurso. Apay akas ti jar mo, mami. Ay, masurunak iti trabahador mo iti shop mo. Kunamlan kalalaingan. Apay, anya ka diti naramid na, mami. Ado dinamag ko kankwana. Ngam, nagdamagan nakmet. Anya ngamin ka diti dinamag yo. Ay, saan mo nga amuan? Ha? Ngam kayat ko nga ikatam da dya babae iti shop mo. Mami, sana mabalin. Na-discarte day dya tao. Ado tinagbalin a customer ti shop manipod inalak at trabahador. Kayat mo asawan. Isakit mo day dya babae, ngam shop nga inam. Mami. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas ungtan kuman ni Romnick ni Jonaline gapu iti naramid na ngam saan anatuloy da ito'y idi nakita na ti resibo kan ti koleksyon. Nasdaaw ni Romnick, iti kinaado ti koleksyon. Iti sabali abangir, nalagip da Ricardo, kan ti gayem na, titulagan da maipapan iti kalaysa ti anak da. Kabayatan na, masuron ni Imelda iti trabahador ni Romnick, ani Jonaline. Pabainan na kumada ito iti shop,
ngam amo ni Jonalyn tinsungsungbat na. Nasuron nga ron ti baket ket pimanaw. Iti panagsarita da Imelda ken Romnick, at da insingasing ni Imelda iti anak na. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ana pauluan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan mo nga mon? Ngam kayat ko nga ikatam da dya babae iti shop mo. Sana mabalin, mami. Nadiskarte da dya tao. Imaduti customer iti shop manipod inalak at trabahador. Kayat mo asawan? Isakit mo da dya babae ngam shop nga inam. Mami. Kayat ko nga ikatam, tadyak kayat ti panagdildila na. Ang mami, imaduti customer ko gapukan ko na. Diyak kaya papanawin. Rimukmakan kan kwa na. Saan nga iti kasta, mami? Kasapulak tinalaing agtrabaho. Addan tulat tamot pa ng pabain ko kan kwa na. Amangan no inton umay atawan ti panagpakasarta. Ayan ka di ti babae nga ibagbagam nga ipaasawam iti anak ta. Adda ka no ijay syudad kuna ni Pare Ricardo. Addan sa ka no isagsagana na. Anya ko mati isagsagana na, aber. Saan ko na dinamag? Ngam ko na para iti masakbayan na kano. Amangan no adamat plano na para iti masakbayan na. Anya ko mangay dayta. Naibaga ni Orlando idinapanda ijay. Nga imbaga kanu ti inana, anapan nagbirok iti trabaho na. Anya kanu a trabaho? Dayta ti saan tayo nga mo. Amangan no katulong. Anya? Katulong ko na? Ay, sana mabalin. Ay, uray siyak. Jakmet kayat a katulong ti maasawa ti anak ta. Addan samat parikot mo, antay. Naibagam idi nga amangan no katulong ti trabaho ti anak ni Ricardo. Saan ka di? Nalabit, antay. Kastamot ti kaduan at trabaho, analakaasar kan. Nagswerte kit din ama ki asawa iti anak ko. Swerte na. Ngam, malas mo't ti anak ko. Ngam awan ti maaramidam, antay. Nalpasan ti tulagan da ni Uncle. Nang namnama da dya Ricardo amang ipaasawa iti anak na iti anak ko. Amangan, no saan anapintas ti babae, antay? Sapay nagtaer ti anak ko. Addan pagbiyagan na nga uray saan anak katurpos iti kolehyo. Apay nga minasan na nagturpos, antay? Marigatan, adda nga min kapkapoy ti ulo na. Kunak no ijay pagadalan ti papapanan na. Saan? Ta ijay mo't gayam kompyuteran. May mayat kumano nakaturpos matlang ni Romnick iti kolehyo. Kumaa, ngam, jay mat mapanagay ay ayam ijay kompyuteran tinaramid na, imbes anapan nagadal. Isungarod nga imparamid aklangan iti bukod na computer shop kan printing press. Tapno adamat makuna apagbiyagan na. Imado kanumot ti customer da, manipod addan jay agnagan iti lin akadwana ijay shop. Amang ano nalalaingam ni Romnick amang imanihar iti shop. Nalabit. Kunak nga ron nga ikatan na. Tadyak kayat ti panagdildila na. Ngam saan kanu? Tanalaing na diskarte. Apay nga imbaga masaan anasaya ti panagdildila na? Ay, basta. Dyak kayat ti panagsungsungbat na. Masapul nga itapay laeng agsagana ta para iti maangay akasarte anak ta. Nasa paunay apan nagsagana lakay. Anya ko mati isaganaam. Masapol amang isagana iti baka apadakilain. Maawis amin akabaranggayan. Tapno nakalalagip ti kalaysa ti kakaisuna nga anak ta. Si kamanlat makaamon. Total, duamot ti bakam nga urbon. Pwera pa iti baka ni Pare Dionisa. Ado ti maawis nagagayim may iti kabangi-bangail ilay. Kaslakit din piyesta. Wala. Tapno iso ti pagsasaritaan tao. Dagiti tattao akangayadan akalaysa. Kaslakit pamilya. Tinangato. Wano mabigbig-big iti gimong. Masapul a memorable ti kalaysan to ti anak ta. Wan nga rod.
Anya nga ta ti aramidon ta. Dahita ti panunutan ta. Anya nga ta no mangted tayo iti token. Masapul nga amin nga agregalo ka nagtupag wano agparwad ket makaala iti token. Wana, anya nga taaya at token ti mayat. Dahita ti panunutan ta. Umadanin di pa nag-review ta. Masapul nga agpakadatakan ni boss nga ag-part-time tan. Agklase ta iti bigat. Mapantay ti shop, namalpas na nga agklase. Kapilitan na kasta ti mapasamag, insan. Ag-review ta iti bigat. Mapantamot iti malam, kalpasan ti pa nag-review ta. Anya nga ta ti makunana, no ibaga ta amalum talaang agtrabaho. Ipakaawat ta amasapul nga ag-review ta. Si kanto ti mangibagakan ko na naturturod ka. Apay, kabutang mo ni boss? Suplado ngamin. Ngamno si Kati agsao. Bumaba ti boses na. Anya? Agikat kayo iti shop? Saan kami nga agikat, sir? Adala ang review mi iti bigat. Umay kami, kalpasan ti pa nag-review mi. Kasanon? Awanan ti kadwa? No kayat mo? Di mga lakapay iti kadwam, kabayatan nga awan kami, sir. Awanin na. Abangan no awan ag-apply. Apay ko mga awan, sir. Padasam ati agipaskil iti wanted helper dita ayan ti Ridaw. Adamat siguro ag-apply, sir. Masigurado nga awan ti kaskan ka, Lin. Anya? Ado dita tinaglalaing nga agin code. Ag-bookbind kan ag-print, sir. Apay a problema ado ka, iho. Ay, awan ti kadwak, edya siya, mami. Nagklase, dagiti dua kadwak. Anya? Nagklase? Oh, naglaka solusyonan day ta parikot. Di mga lakamanan iti sabali. Angam, awan ti kaskan ni Lin. Di mo ko naan nalaing unay day alin. Kasta nga rod, mami. Ado ti customer no adda ni Lin. Nagpartak namin nga gunggunay. Kat, tay kadwa na ngay. Di na maatiw ni Lin. Makadlawa ka. Saanan akas idi akasuron mo unay dayjay alin? Nalpasan ti klase ta. Mapantan iti shop. Anya, kalkalpas ti klase ta? Shop adagos? Aginana tabay mo't Ijay tanton shop nga aginana. Kasano ta makaina na ijay katrabaho adagos ti sangunta. Saan mo't makabannog tag-review? Nakatugaw tamad. Apay nga ang daradaras ka amapan ijay shop. Ada ka di kaili mo ijay? Awan si Kamat. Ada ka di rumbang ama-amuan? Anya ko matirumbang ama-amuam. Isungarot nga agdamdamag ak insan. Mas daawak lang amin ititigtignay mo. Imbag tayo may kayon. Kunak no saan kayon nga umay? Nagdiritso kami nga imay taagdardaras ni Lin. Umay kami kano adagos, boss. Agyaman ako na, Lin. Apay nga agyaman ka kanyak, sir. Trabaho mo't talaga ti imayan mi ditoy. Agyaman ha, tayo may kaya dagos ang paman analpas ti klase yo. O sige, tayo nakituloy ti aramida kiti kalman. Agibukbaindak pa'y. Cecil, yung kagumatang iti merienda tayo. Naksa, agpamerienda ni boss. In love sakit ding. Ha? Inak man langan, amangan na ibabawin pa'y. Pilya mo't ganda dya kasinsin mo, Lin. Adan man banlaw ko. Adan samot sa bali ang mapaspasama. Anya ko mamat, insad. Saan ko nga ibagbaga? Tapno saan ang mabainan ni Cordapia? Sino akordapya? Saan ka amawatan Panagrik na kat bimabati sa ti tao na nga to ti dapan na itidaga. Sino ti dakdaka matam, insan?
Jak amon, agin di ka, wanuan niya. Di ka man, insan. Amo mati pa kasaritaak. Saan ka di? Nga awan karbangam nga agayat, tana itulag kan. Day tangarod kat. Iso nagkasang. Saan ka di? Nga awan karbangam nga agayat, tana itulag kan. Kas tangarod, insan. Kasanon, no di mo mat kaya tinakaitulagam alalaki. Nana, awan ka din ni Tata Ricardo. Nagpasyudad samot, Barok. Apay ka day. Ay, umay ko kumaayaban. Taalaan na kumatibingay na itinala ko amangga. Nasapa nagpasyudad. Tada ka no gagaraan na ijay syudad, Barok. Kasta ka din, Nana. Ay, mapanak nga rodan. Kunano saan pa nagpasyudad. Tagkuyog kami kuma. Nagkapuam ka day, tain samiram ti dimagas, Barok. Ada na pan minala prutas di takabang-ibang nga ilay, Nana. Dimagasak, takunak no adapay ni Tata. Imbagla akadwak nga agdiskarga. Pagdiskarga ni Tatam? Saan ka di nga adda kadwam para diskarga? Adda ka mo't gaya man dito syudad, pare. Si ka paray. At talagi nagarat. Ay, imbag ta nagranata. Intabi it dita restaurant. Taited ko tibingay mo. Ay, nagyaman na no at bingay ko, paray. Nalakog ngaminan dagiti mangga. Aduman nga rodin at ikwartam. Ang damat bingay mo. Nalaing ka nga agaywan. Isu amayat ti panagbunga dagiti mangga. Sana mabalin na baybayak dagiti mangga kenda duma a prutas, paray. Isu nga rod asikat itinalag ko. Ay, saan ka ngamin na mabalin alukwen? Kasta, di kinapatagmaw, kas gayem kaw. Antay, imay mat dito'y syudad nila kay Ricardo. Imay jagraraman dito'y syudad? Ang mga no isuti kinasinarak ni Dionisio. Anya apay ngay, ante. Noan niya launay ti kinayat ni Uncle iti dadya alakay akas gayam. Inikanak ita idea. Damagag tuman gayam nga agpaysukin ni Dionisio. No apay aginayam na dayjay alakay. Iti kabayag yu anagdan na? Saan mo pa'y nga ammo no apay, ante? Diyak namin din ang damag. Basta, masurunak iti dayjay Ricardo. No apay anapatag-unay ka ni Dionisio. Damagam tuman, ante. Kat ibagam tumat kanyak. Adaman damagakan ka? No saan ko apakabasulan, Lin? Agdamag kalata, sir. Saan mo't siguro adakas ti damagam? Personal na ba nagtidamagak? Sabay ko ma, tadi nakagura. Apay ko maakagura ka, sir. Sige agdamag kalaang. Adda ka din kaayan-ayat mo? Ay, amoyo, sir. Awan karbangak makiayan-ayat. Anya? Apay nga awan karbangam? Anya pa'y dagiti sumaruno mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te serye tayo itaalawas pauluan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, kayat ni Imelda nga ikatan ni Jonalyn iti siyapa. Ngam saan nga imanugot ni Rumnik, tanalaing kano at trabahador no maipapan iti computer. Iti sabali abangir, nagsaritaan dagiti aggayam, a Dionisio kan ni Ricardo, ti maipapan iti panagkasar dagiti anak da.
Iti kaawan da Jonalyn iti siyapa, na ikawan ni Romnick. Kastamot ni Jonalyn, isu akayat namat nga agsumli adagos, ijay siyapa. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ana paulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Apay ko makagura ka, sir. Sige agdamag kalaan. Ada ka din kayan ayat mo? Amuyo, sir. Awan karbengak amakiayan ayat. Anya? Tapay nga awan karbengam. Numabalin. Diyak kaya tapagsaritaan ti may papan iti day taabanag, sir. Ada ka din ng sahar iti riknam, tadi mo kayat alagipan? Saan mo't kayo ti kasta, sir? Taawan pa'y mo't nagbalin akaayan ayat ko. Matlagayam. Apay nga rod adi mo kayat apagsaritaan ta? Basta. Saan pa'y arong bangay bagakkan ka ti makagapo? Nadi mo kayat, saan ka apilitan? Angam no kayat muntong ibaga, si sasaganak adumngag. Anda ka di parikot mo, insan? Awan mo't, insan. Malagip ko lang, iti anyaman nga oras. Makikalay sa iti tao, asaan ko nga am mo. No apay mat nga intulag na ka ni Uncle Ricardo. Maladingit anak mo tunay. Ngam, saan amabalin, apasakitak tinakam ni tatang. Kan, saan arumbang ama ibabain. Natulnog ka nga inanak. Ngam ka sano? Amo ka saan kanto anaragsa? Barang no agkin naawatan kaminto iti paasawa da kanya. Narigat ti kasta. Sapay amo nga agpada kayo kan ni boss anaragsak. No kasjay nga agsarsarita kayo. Pag kunamot anaragsak kami. Uray saan mo nga ibaga? Madlaw ko anaragsak kayo. Nagkita kami kini Pare Ricardo. Mabiiten ti panagkalay sa dagiti anak tayo. Madamag ko man. Apay anak patag-unay kan ni Ricardo. Agsubsubalita kiti naimbag anakam. Anya ko mati subsubalita man na imbag anakam. Idiubing kami, nalmesa kay Jay Karayan. Isu tinangispal kanyak. Kasta ka di. Day tagayam ti makagapo. Saan lang nga dayta? Idi natin nagak iti kayo ti kaimito nga inulyak, isumanan tinang tulong kanyak. Isuan ni Romnick ti pagbayad mo. Kasta ka di. Anya pagbayad? Tapno ti anak ta, ken anak na ti mangituloy kadag iti pundar ko. Kasla mailakam ti anak na iti pundar ta no kasta. Apay kasta ti saom. Saan ka nga inikkan iti karbenghan amang salungasing iti kayat ko? Kada ka din na panunot mo, akas token iti kalay sa ti anak ta. Mayat nga ta no coin purse. May mayat sa no paypay. Saan nga ta may mayat no paypay kan coin purse? Ay, mayat sa ngagpaysaw. Mabalindala ta ti agpili. No coin purse, wen no paypay ti token nga alaan da. Ay, agparamid tang haraw, tahuston to no madanawn. Sabagay, tapno saan to amatartaran tada tao. Wana! Isu nga itapay lang, agparamid tayo kidaig. Sir, apay anak kaululi magkaita. Binasted da ka kadi? Wansa? Saan ko pa nga imbaga tiriknak kan ko na? Ang impasagid na. Asaan ka nung agayat? Ay, si kamot, sir. Ibagam kanyak, no asino? Tatulungan ka. Tapno makitak lang ang anaragsak ka. Napatag ka di kan ka ti pakaragsaka? Wan sir. Ibagam na niya ti aramidag. Tapno matulungan ka. Nanalakal ako ma. Angam, saan kumot atanggal ti amin? Anya ti kayat mo asawan, asaan mo atanggal ti amin? Sir?
Naturay ngamin ni Daddy. Kuna na abukod ko apagsayahan tan tibilin na. Ang imsan mat. Tapag lidayak mat. Hindi ka maawatan, sir. Mabalin ka di nga ilawlawag mo. Kasla, jacket nga ibuksilan pa iti amin. Ako, lipatan pa latin, bagak. Anya nga tajay ko na ni sir. Asaan na atengal ti amin? Taapay ka no? Day tangarot ti saan ko amaawatan. Naliday anang ibaga kanyak iti dayta. Andan sa parikot na. Nadlaho ko, nga idinabiit ta, nagsuplado. Ngam idinagbayag ta. Uy, saan mo dun? Amangan no adda parikot na. Iso akas siya asuplado idi. Sa bagay, naada parikot ti may sa tao, napudot ti ulo na. Kaya't ko amaamuan ti parikot na. Adamot bukod mo a parikot. Di mo pa'y lama ibirukan iti solusyon na. Ita, day takot parikot nan ti sulbara. When ngam amangan no nalaklaka nga ibirukan iti solusyon ti parikot na. Mabiitan ti panag-examen da journaling. Ay, nadanay ito na maestra no makapasa. Dayta ti idaw-dawat ko, lakay. Makapasa kumamot Isungaro na pinag-review ta, tapno damo namnaman ang makapasa No makapasa, masapol nga agawid dito'y lugar tayo. Ta dito'y nga agaplay kas manursuraw. Kita pa man nga agsurong taon. Magkalaysadan to, niti agbalin nga asawa na. Amo ka diti gayem mo, amay sa maestra ti manugangan nanto. Saan pa'y ta saan ba nagdamdamag? Di mo na puutan ti kaadakit likod amang buybuya di ta cellphone mo, iho. Apay nga ininayad yun ti napanitili ko mami. Nakita kamin aming ming am day ta cellphone mo. Iso ngay masidagak. Ha? Apay atila dawan day jay alin tikit kitaam. Kwa. Kunam mapanday ti pagadalan. Ha? Agad-adal da kadipay. Saan da pa'y nakaturpos? Jak gayam na damag. No, summer class, punuan niya, mami. Apay di mo dinamag. Gapo ta imbagada mapandag klase. Di mo dinamag no anya a klase day jay. Tapay pa lang, mami. Ada ka di rumbang amaamuan no klase ti pagsasaritaan? Diyak mo. Day talang amin ag-computer ti amom. Mujak ag kamali. Dayjay ti may sa trabahador ni Insan Rumnik. Ay, asit gagman. Hi! Nujak ag kamali. Sikat ti may sa kadagiti trabahador ni Insan Rumnik. Ha? Kasinsin mo gayam ni boss. Isugayam anakit kita ka iji komputeran. Ngam apagbiit ka ngamin. Amo matan ti ado ti trabaho na. Siyak ngamin ti talkan da Insan Rumnik. Anya ka di ti italtalakdakan ka? Mangimanehar kadagiti daduma a negosyo da. Anya ka di pa'y ti daduma a negosyo da? Kwa. Agla ko iti agduduma a protas. Kastagayam? Kat, imbagman ta manager kagayam, manong? Insan, napintas mat jay trabahador mo iti computeran Napintas na talaga. Ay, di mo bibiyangan da dya. Kwa Insan. Anya ka di tinagan di adda siding na. Ni Cecil. Diya may isa. Di mo paglulukwan. Ha? Apay kumalukok ngay. Armakit di adda siding na. Imbag ta di nakakinabutang dya da siding na. Hindi nakita na ka. Apay kumangay ang mabutang kanyak. Sabali nga minti pa nagmat-mat-mat mo no da makita mabalasang. Lumagton sa mo tanti matam. Ne. Lumagto matasasawom. Di ka man mang dadali ti diskarte. Basta dyan ko na ka. Di mo bibiyangan nilin. Kasla damat karbangam. Nalipatam ka din. Dandanikan mangi kalaysa. Di mo man ipalpalagip day ta. Tama ka dadali ti mood. Insan, inton bigatan ti exam ta. Win nga rod.
Nagbiit nga aglabas ti panawan. Kaano lang jayo umayta pa nag-review. Ngam, inton bigatan ti pa nag-exam ta. Good luck ka dataan to Una, sapay ko mata maigasatan ta. Ay, adu ti saan ang makapasa iti damo apa nag-exam da. Masigurado ka makapasa ka adagos, tanalaing ka. Di ka man agsawi ti kasta, insan. Nalaing tayo amin, basta ipasnag tayo. Ngam saan tayo nga agpapada iti laing, insan. Sa bagay, angam di ka mapukawan iti namnama. Adda ka asi ti Diyos. Day talaangan tinamnamak, insan. Ti kaasi ti Diyos kanyak, barang makapasaak. Insan, ay ang dagiti nagpipintas akadwam dito komputeran. Napan na nag-examin. Apay, anya ti sakit da? Tapay ang napanda nag-examen. Sakit akong kunam mo dita. Nag-test, ti kayat ko asawan. Ha? Nag-test? Apay, estudyante da? Ako naknugagangay lang tinapananda nga ibagbagada klase da. Review mo't gayam para iti let. Anya ngay dayjay, jak maawatan. Ay damagam to kada.